Yawng ngwi pyaw simsa nga lit ga. Tsawra ai nu wa hpung masha ni hte, lani kalang mi bai, chyoi pra ai pan sa ai laban shani hkying ten hta e, Karai Kasang a mungga hte kalang bai anhte htawn tsun lu na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hkam la lu na matu, ngai lata da ai chyum ga lahkawng hpe hti na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 71 daw kaji 4 hpe shawng hti na re. Nye a Karai Kasang e, tara n lang ai ni a lata hte, n shawp ai hte, aja awa re ai ni a lata na ngai hpe mawai la e. Matut na, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 10, daw kaba 26, daw kaji 26 hpe shawng hti na re. Kaning rai nme law, lamu ga hte de a yawng mayawng hte gaw dai Madu a hkrai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, hti lai wa sai, chyum ga lahkawng hte lakap nna, dai ni anhte jawm myit mang na matu, jaw da ai ga baw gaw, anhte hpe mawai la nga ai wa, anhte hpe mawai la nga ai wa, anhte hpe karum nga ai wa, ngu ai ga baw hku na, dai ni anhte jawm n-gun la ga. Hti lai wa sai chyum ga, Shakawn Kungdawn 71 daw kaji 4 hta, tara n lang ai ni a lata hte n shawp ai ni a lata na ngai hpe mawai la e. Ndai gaw, Dawi hkawhkam, Yehowa Karai Kasang hpe karum hpyi ai kyu hpyi ga nsen rai nga ai hpe i mu lu ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 71, kaji 1 kaw na 24 hpe yu ai shaloi, Dawi hkawhkam gaw shi kamhpa ai, shi manoi manat ai, shi a Madu rai nga ai Yehowa Karai Kasang hpe yawng mayawng hpe dang di lu ai wa, Yehowa Karai Kasang hpe shi, shi a hkam, shi hkrum hkra ai tsingyang tsingdam, mabyin masa, shi hpe ninghkap ai ni kaw na, Yehowa Karai Kasang shi hpe hkye la na, shi hpe karum la na matu, kamhpa myit kaba hte e, Yehowa hpe karum hpyi ai kyu hpyi ga rai nga ai hpe i mu lu ai re. Dai ni anhte myit hta n chyi n mu byin hkrum ai, myit hta myi ru shoi hpa, myi shing chyawp ai ahkying aten hta e galoi mung anhte gaw Karai Kasang kaw hpyi nem karum hpyi nga ai ni rai nga ai. Ya, theologian sara kaba langai mi shi tsun nga hpe mu lu ai. Dai gaw hpa baw i, Karai Kasang kaw dai ni kamsham ai Hkristan ni, Karai Kasang kaw kyu hpyi ai lam hpe yu ai shaloi, nambat langai, kyu hpyi ai ngu ai gaw, Karai Kasang hte shinggyim masha ni hkrum tsup ai, ga shaga ai ahkying aten rai nga ai. Karai Kasang hte shinggyim masha ni hkrum tsup let, Karai Kasang kaw ga shaga ai, tinang hkam sha ai, tinang a mabyin mahkra hpe Karai Kasang hpe hpaw ya, tsun ai, tsun dan ai, Karai Kasang hte matut ga shaga ai lam hpe tsun nga ai, kyu hpyi ai gaw. Lahkawng ngu na hta gaw, kamsham ai ni, Hkristan ni, shinggyim masha ni hte Karai Kasang a lapran kaja dik ai, matut mahkai nga ai aten re. Karai Kasang hte shinggyim masha a lapran kaja dik ai, matut mahkai. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang hte kaning re matut mahkai nga na? Kamsham myit kaba hte akyu hpyi na Karai Kasang hte dai ni anhte matut mahkai nga ai. Anhte ra ai lam hpe Karai Kasang kaw tsun dan hpyan dan ai. Karai Kasang kaw karum hpyi ai. Karai Kasang kaw i kamhpa manoi manat si shang ai. Dai gaw dai ni anhte kyu hpyi ai lam hpe tsun nga. Masum ngu na hta gaw, myit masin ngwi pyaw lam atsam marai lu la lu ai. Myit masin ngwi pyaw ai, simsa ngwi pyaw ai, atsam marai lu la lu ai. Ndai gaw kyu hpyi ai a lam lachyum rai nga ai hpe i, sara kaba langai mi tsun da hpe mu lu ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni ngai hti lai mat wa ai chyum ga, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 71, grau rai na, daw kaji 4 hta, Dawi hkawhkam, Yehowa hpe shi karum hpyi ai kyu hpyi ga lam hpe dai ni anhte ndai lam manga hku na dai ni anhte mu lu ai. Karai Kasang kaw shi gara hku kyu hpyi ai, gara hku na karum hpyi ai. Hpa majaw karum hpyi ra ai, hpa majaw sit shang ra ai hpe yu ai shaloi, daw kaji 1 kaw na 3 hpe yu ai shaloi gaw, Dawi hkawhkam gaw tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta shinlum ai asak hkrung hkawm sa lam lu la lu na matu, Karai Kasang kaw shi akyu hpyi ai hpe mu lu ai. Tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta shinglum ai, Myen hku rai gaw, လုံခြုံစိတ်ချစွာ ngu ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni a prat hta gaw, tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta shinglum ai asak hkrung hkawm sa lam ra nga ai, ra nga ai, tsawra ai nu wa ni e. Dai ni anhte a mungkan hta byin nga ai masa ni, dai ni anhte a mungdan hta byin nga ai mabyin masa ni hpe yu ai shaloi, dai ni anhte shinglum lam n lu ai. Hpa baw rai wa na kun? Hpa baw byin wa na kun? Tinang hkrai a asak hkrung hkawm sa lam, tinang a dinghku a asak hkrung hkawm sa lam, tinang a wuhpung wuhkawng amyu asak hkrung hkawm sa lam, shinglum lam n nga ai. Dai ni na mungkan rai nga ai. Dai majaw, ndai shinglum lam hpe jaw ya lu ai gaw Yehowa Karai Kasang sha re. Dai majaw, Dawi hkawhkam gaw shi a prat hpe yu ai shaloi shi grai dan ngwipyaw ai hku na asak hkrung hkawm sa wa mung n rai nga, shi a prat hpe yu ai shaloi, hpyen ni a lata hprawng hkawm ra ai lam ni law law rai nga. Shaloi Karai Kasang shi hpe shinglum ai lam lu la lu na matu, Karai Kasang kaw shi hpyi ai lam hpe mu lu ai. Kaji 4 kaw na 11 chyum ga hpe yu ai shaloi gaw, Dawi hkawhkam gaw tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang a mauhpa sin yu makawp maga lam hpe hkam la lu na matu shi hpyi ai. Tinang a asak hkrung hkawm sa lam, Karai Kasang a mauhpa sin yu makawp maga ai. Dai ni anhte hta, mungkan hta dai ni anhte a tara rap ra ai lam ni n nga ai, n shawp ai. Law la ai mungkan hta dai ni anhte a shinglum lam, anhte hpe makawp maga lu na matu gaw grai ahkyak nga ai. Grai ahkyak nga ai. Dai majaw, ning re makawp maga lu ai gaw Karai Kasang chyu sha re. Dai ni anhte mungkan hta byin nga ai mabyin masa ni, dai kaw she ana zingri ai jam jau jaw ai lam ni, law law byin ai hta ning re kaw na lawt lu na, atsam marai, makawp maga lu na gaw Yehowa Karai Kasang chyu sha rai nga ai. Dai majaw, Dawi hkawhkam wa gaw shi a prat hta Karai Kasang kaw na sin yu makawp maga lam hpe hkam la lu na matu, Karai Kasang hpe shi karum akyu hpyi ai nga ai hpe mu lu ai re. Tsawra nu wa hpung sha ni e, kaji 12 kaw na 16 hpe yu ai shaloi gaw, hpa baw mu lu ai ta nga jang, Dawi hkawhkam gaw tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang hte ni htep ai hku na asak hkrung lu na matu, Karai Kasang hte nhtan sha ai, n kaja ai, Satan a agung alau ai ni lam ni hte tsan gang ai shara hta nga lu na matu, Karai Kasang kaw shi akyu hpyi nga ai. Dai ni, Karai Kasang gaw dai ni anhte hte rau nga nga mayu ai. Dai ni, sara kaba langai mi tsun ai gaw, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang hte Satan gaw gara kaw rai nga a ta hpe shi tsun ai, san ai. Shaloi shi htai, na a myit masin kata kaw re. Dai ni, where is Satan? Mahtai gaw, inside your heart, na a myit masin kata gaw. Karai Kasang hte ni na matu anhte a myit masin sha rai nga. Karai Kasang hte tsan na matu anhte a myit masin. Dai ni anhte a myit masin hta Karai Kasang nga lu na matu, makam masham ngang kring na matu tsun nga ai. Karai Kasang hte nga ai ni htep magang, Satan hte tsan magang re. Karai Kasang hte tsan magang, Satan gaw ni htep magang re. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hte ni htep na matu, makam masham ngang kring na matu, dai ni Dawi hkawhkam gaw shi a asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang kaw hpyi nem ai zawn, dai ni anhte mung hpyi nem ra ga ai law. Kaji 17 kaw na 21 hpe yu ai shaloi gaw, Dawi hkawhkam gaw shi a asak hkrung hkawm sa lam hta sakse hkam lu ai asak hkrung hkawm sa lam byin lu na matu shi hpyi nga. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, shawa a man, Karai Kasang a man hta sakse hkam lu ai ni tai ra nga ga ai. Dawi hkawhkam gaw, Karai Kasang shi hpe makawp maga ai, Karai Kasang a mauhpa lam ni, Karai Kasang a chyeju lam ni, shi hpe lam shagu hta woi awn wa ai lam ni, ning re chyeju ni hkam la lu ai, dai chyeju ni hte Karai Kasang hpe shi sakse hkam lu, shawa law law man hta Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang, kaning re wa re, Karai Kasang hte n chye ai ni, hputau ni, Karai Kasang hpe gara hku chye wa lu na matu, Karai Kasang hpe, Karai Kasang a hpung shingkang daru magam ni hpe e sakse hkam lu ai, tai lu na matu shi hpyi nga ai. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung ahkyak ai, Karai Kasang a kashu kasha ni tai ai hte maren, Karai Kasang a sakse, mauhpa Karai Kasang a lam ni hpe sakse hkam lu na matu, Karai Kasang kaw dai ni anhte hpyi ya nga ga ai. Tai lu hkra anhte shakut ra nga ga ai hpe i, tsun nga ai hpe mu lu ai. Hpang jahtum kaji 22 kaw na 24 hpe yu ai shaloi gaw, kasa Pawlu, ndai Dawi hkawhkam gaw, tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta tutnawng e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn lu na matu hpyi nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe malap na matu, Karai Kasang a mauhpa lam ni hkam la lu ai hpe galoi mung chyeju dum shakawn chye la lu na matu, dai ni Dawi hkawhkam gaw shi hpyi ai hte maren, dai ni anhte mung hpyi ra nga ga ai, dum ra nga ga ai, tsawra nu wa hpung masha ni e. Dai majaw, ndai Dawi hkawhkam gaw shi a prat hta hkan nna, shakawn kungdawn 27 hpe, 71 hpe shi tsun da ai hpe, dai ni anhte mu lu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, ndai, dai ni, ndai hti lai wa sai shakawn kungdawn laika, 71 hpe yu ai shaloi gaw, dai ni anhte mu lu ai lam mali hpe ngai n-gun jaw let hpungdim yu ai. Dai gaw, masha shagu gaw, nambat langai gaw, masha shagu gaw, ndai mungkan hta wa nga wa pra ai shaloi, asak kaba kagu ai, ten du hkra, dai ni anhte mayak mahkak jam jau ai lam ni hte hkrum chyalu re, hkrum chyalu re hpe chye na matu ahkyak nga ai re, dum na matu ahkyak nga ai. Shinggyim masha shagu gaw asak kagu sai, ten du hkra, mayak mahkak gaw nga chyalu re, jam jau ai lam ni gaw nga chyalu re hpe dum na matu, ndai mungga ni gaw dai ni anhte hpe tsun nga law. Lahkawng ngu na hta gaw, ning re mayak mahkak jam jau ai lam ni kata kaw na, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat nga na matu, na lu na matu ahkyak nga ai lam hpe tsun nga ai. Yak hkak jam jau ai ten, dai ni anhte mungdan, sup masa, mung masa, ning re jam jau hkying nga aten hta n-ga, anhte ndai ana zingri a majaw mung anhte gaw myi ru shoi hpa hkrum nga ai ahkying aten, dai ni anhte a makam gaw, dai Madu hta ning re lapran kaw na, dai Madu hpe manoi manat nga lu na matu, manoi manat kamsham let, dai Madu hta sit shang nna, anhte Karai Kasang hpe ngang kang ai makam hte kamsham nga lu na matu, dai ni ndai Chyum ga gaw dai ni anhte hpe i madi shadaw nga ai re hpe i, anhte ndai kaw n-gun la ma ai re. Masum ngu na hta gaw, hpa lam byin wa shagu, hpa lam hta mung myit n daw na matu tsun nga ai. Dai ni anhte kalang kalang lai wa sai, ngai mung July shata hta ning re ya na byin nga ai, yoga nna mung byin mat wa shaloi, myit hta gai myit tsang mat wa i, myit hta myit kaji mat ai lam ni byin hkrum wa rai nga. Rai timung, Karai Kasang a yaw shada lam, Karai Kasang hpe kamhpa ai lam, tinang a myit hta matut na Karai Kasang gaw kaning re re hpe dai ni makam masham ngang kring let myit n daw ai sha, Karai Kasang kaw hpyi, Karai Kasang a hpung shingkang myit ningsang hpe i shadan shaleng na matu, Karai Kasang kaw karum hpyi, Karai Kasang kaw sit shang ai shaloi, dai ni ndai mabyin hta kaw na mai sai wa lu ai hpe sakse hkam yu ai. Dai majaw anhte byin ai mabyin masa ni law law nga na re i. Dinghku langai hte langai n bung na re i. Langai hte langai hkam sha lam ni mabyin ni n bung na re. Rai timung, ndai kata kaw na anhte myit n daw na matu, Karai Kasang hpe kamhpa nga na, machyu nga na matu ahkyak nga ai hpe i mu lu ai. Hpang jahtum hku na gaw, Karai Kasang hte tinang rau rai nga ai dingsa, tinang a shawng lam, tinang a myit mada ai lam ni hta galoi mung simsa ngwipyaw ai lu la na re hpe i mu lu ai. Dawi hkawhkam, Karai Kasang kaw ning re hpyi jahtau ai marang e, shi a shawng lam, shi a hpang jahtum du hkra, Karai Kasang shi hpe lakawn ai hpe i mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang hte rau tinang nga dingsa gaw, tinang hta, tinang a shawng lam hpa baw byin wa na, tinang a myit mada da ai, ngai gaw gara hku myit mada ai, shawng lam gara hku galaw na, tinang a kashu kasha ni hpe gara hku rawt jat galu kaba wa lu na matu, gara hku myit mang da ai, Karai Kasang hte tinang rau rai nga jang, ndai lam ni gaw Karai Kasang anhte yawng a matu lajang nga ai. Dai lajang ai gaw hpa baw lu la a ta? Ngwipyaw simsa ai lam lu la lu ai re. Dai majaw, Dawi hkawhkam, shi a prat hta Karai Kasang gaw shi hpe n tara ai ni, n shawp ai ni a lata kaw na Karai Kasang mawai la na matu hpyi ai zawn, dai ni anhte mung Karai Kasang gaw hpyi ga, Karai Kasang hpang de sit shang ga, hpa majaw nga tang, i kasa Pawlu gaw 1 Korinhtu daw kaba 10 daw kaji 26 kaw tsun da, kaning rai nme law, lamu ga hte de a yawng mayawng hte gaw dai Madu hkrai rai nga ai. Mungkan hta nga manga mahkra gaw Karai Kasang a lata sha re. Dai ni anhte byin hkrum nga mahkra Karai Kasang a lata re. Karai Kasang chyu sha dang di lu ai. Dai ni anhte ndai hpe kamhpa let, dai ni Madu hpang de sit shang ga. Dai majaw anhte hpe mawai la nga ai wa ngu ai gaw, Karai Kasang chyu sha re hpe i, anhte kamsham let, anhte a shawng lam mahkra dai Madu kaw ap nawng let, matut na anhte sak hkrung ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe i, ndaram mi garan kachyan ai re. Dai ni, nu wa hpung masha ni yawng a ntsa hta mung, ngwipyaw simsa ai kabu gara ai Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju ni yawng hkam la let, Karai Kasang a hpung shingkang mying ningsang hpe i shakawn shagrau ai ni matut na tai ga, ngu na ndai mungga hte ga hpung tim ai re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law. Sumsing lamu, ginding aga, nga yawng nga pra, tu matu hkrung hkrung yawng hpe, hpan majang tawn da nna, anhte hpe galoi mu yu nhku nga nna, galoi mu tsawra njin jaw ya dinghpring nga ai, Hkristu Yesu, teng ai man ai asak sumri sumran ai, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang a hte wa e, dai ni Madu shaning 2021 ning, Madu hkrung rawt wa chyoi pra laban shani, Oktoba 31 a shani, Betela Htingnu hta, Betela hpung masha ni hte rau rai nna, anhte ndai ram mi du sa na, Karai kaw akyu jawm hpyi nga ga ai law, hkap la na shaman la ya rit. Lai wa sai bat mi tup hta mu na wa up bau sin ai makawp e, anhte hpung masha ni, lu lu ga ai, lu sha ai, lu bu ai, lu hpun ai, langai hte langai mung hkrum shaga lu ai, langai hte langai ra mahkam hpung ni gawk lu galaw ai, hkru hkru kang kang krat krat lu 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 sha ai. Dai gaw Karai Kasang a shaman chyeju san san sha rai nga ai. Ning re shaman chyeju n hpaw n ya lu nga ai rai timung, shinggyim masha shinggyim hkumhkrang rai nga ai re majaw, n dum shami shut chye ai, dum nga lan shut ai, hpung a kanu kawa ni tsun shut shaga shut ai, ndai zawn re mara law law lu nga ga ai, ndai zawn re mara bai kahtap galaw law, bai kahtap galaw law n byin shangun u ga, sadi sahka hte chye nga lu ai atsam mung, Karai Kasang kaw na jaw bang ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, anhte Betela buga hpung hta ya dan hta, hpung dinghkaw 300, hpung masha 3000 jan hpe yu nu hku nga ai, hpung a kanu kawa ni, hpung sara ni, hpung tau ni, lawklit hkam ni, ramma ningbaw ni, hta sha n-ga, dum kawmati, la kawmati, dap kawng ngu na law law hpaw tawn da nga ga ai. Ndai hta mu gun masha 60 ram nga ai, dai ntsa hta mung Karai Kasang wa e, grau grau na anhte buga hpung, Karai Kasang a hpung shingkang shadan sharawng lu ai buga hpung shabyin shatai ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, hpung masha hpung 3000 jan hte yu nu hku nga ai sara ni nga ai, ndai sara ni ntsa hta mung shaman ya rit. Sara ni anhte hpung masha ni woi awn sa wa ai hta grau grau woi ni n shat grau nna, sit lali ai, washat tu ai hka kau hte, anhte hpung masha ni hte woi sa wa lu ai atsam, Karai Kasang kaw na jaw bang ya rit. Anhte hpung masha ni dai mungga hpe hta la na la, hkan sa nna makam masham hta mung kri dung lu hkra, hkan nang hkan sa lu ai atsam mung Karai Kasang kaw na jaw bang ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang Wa e, ya aten hta lai wa sai February praw 1 ya 12 kaw na, anhte mungdan hpe ning rai na, asuya, Myen asuya ni, hpyen ni, ning rai na, n-gun lapa hte la majaw ya ning doi da, n ngwi n pyaw ai na, gasat gala ai na, du daw sai hkaw ai na, byin taw nga ai, Karai Kasang Wa e, ndai hta mung myit malai lu mu ga, ana hpe sha jaw nna, ning na ndai hta anhte myit malai lu nna, shanhte, anhte hpe ai mai jaw lu ai atsam marai, shabyin shatai ya rit, ngwi pyaw ai hte, saboi ntsa hparan la lu ai atsam, shabyin shatai ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai, Karai Kasang Wa e, grau nna, myu sha yam nan hta ning na, galaw taw nga KIO, KIA ni ntsa hta mung shaman ya rit, grau grau na galu kaba, shanhte shakut sharang taw nga ai myu sha ni ntsa hta mung grau shaman ya rit ngu na akyu hpyi nga ga ai, Karai Kasang Wa e, ning rai na, machyi makaw rai na byin taw nga ai, COVID-19 ning rai machyi makaw rai na byin taw nga ai mung, anhte mungdan hta ning rai grai byin taw nga ai, dai ntsa hta mung Karai Kasang Wa e, ndai kaw na makawp maga la ya rit, mai tsai wa lu atsam, shabyin shatai ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai law, shaman ya rit, chyeju jaw dat rit, KBC ginwang, hpung masha yawng a ntsa hta mung Karai Kasang Wa e shaman ya rit, woi awn taw nga yawng a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit ngu na akyu hpyi nga ga ai. Ya ten na byin taw nga ai ndai COVID yoga ni ndai hta mung, hkoi tsai wa lu ai atsam rai, anhte buga hte n lu du wa lu ai atsam, shabyin shatai ya rit, ya grai grai byin taw nga, tsawra shagu hkan, hpyen yen hkan e grai byin taw nga dai ntsa hta mung, Karai Kasang Wa e, karum shingtau lu ai atsam, shabyin shatai ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang Wa e, grau na ning rai na, myu sha lam rau woi awn taw nga federal hte mung, jet ai federal hte anhte lu la lu na atsam, Karai Kasang Wa shaman ya rit ngu na mung, akyu hpyi nga ga ai law, hkap la na shaman ya rit. Ya ten hta Karai Kasang Wa e, myu hpung masha ni ning rai na, hkai lu hkai sha nga ai, nsi nai si ni mung ya ten hta shun la ten du wa sai, dai ni ntsa hta mung Karai Kasang Wa e, shun la lu na nsi nai si ni kaja kat la lu ai atsam rai, shabyin shatai ya rit, Karai Kasang Wa e, kaja kaja sha nsi nai si myit nai ma ni hte atsawm sha sin la lu na atsam, Karai Kasang a shaman chyeju jaw ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai law. Karai Kasang Wa e, Karai Kasang a mungdan hte sasana galaw taw nga ai sara ni a ntsa hta mung shaman ya rit, grau grau na galaw lu na atsam, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai atsam mung, Karai Kasang a shaman jaw ya rit ngu na mung, ja ja ting ting akyu jawm hpyi ya nga ga ai. Karai Kasang Wa e, hkap na na shaman ya rit. Anhte buga hta ning rai na ramma ni law law nga ai, ndai ramma ni ntsa hta mung shaman ya rit. Ndai ramma ni ladat jaw jaw, nau mi, nem, asuya magam bungli hte tawn kau da na CDM, na hkan mat wa ai, dai ni nga nga ai, Karai Kasang Wa e, ndai ni ntsa hta mung shanhte kaja hku na yaw shada lu ai atsam rai shabyin shatai ya rit, shanhte ntsa hta hkru du zawn sumnung nna, labu zawn zai dat rawng ai ramma ni shabyin shatai ya rit, ndai ramma ni kaja kaja sha mungdan hpe up hkang gwi wa lu ai ramma ni shabyin shatai ya rit, anhte buga na ramma ni kaja kaja sha ra sharawng nga ga ai, Karai Wa, ya ten atsam ning rai mungdan hte woi awn lu ai saboi ntsa hta ning rai na, ra na, ning rai na saboi ntsa hta woi awn sa wa lu ai ramma ni shabyin shatai ya rit ngu na mung, ja ja ting ting akyu jawm hpyi ya nga ga ai, hkap la na mung shaman ya rit. Karai Kasang Wa e, dai ni anhte hpe ni Karai mungga hte mung hkaw tsun na rai nga, anhte sara ntsa hta mung shaman ya rit, anhte mungga hpe hkaw tsun dan nga, anhte Lahtaw Seng Lawn ntsa hta mung shaman ya rit, anhte mungga hpe mung hta la na la, hkan sa nna, mungga ndai ya mung, ga mung hta la na la, hkan sa nna, makam masham hta kri dung lu hkra, hkan nang hkan sa lu ai atsam mung Karai Kasang kaw na mung jaw bang ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang Wa e, ndai bat ning rai na sa jawm nawku daw jau ai zawn, du na bat hpun wu di di ngu na jawm nawku daw jau lu ai atsam mung, Karai Kasang kaw na shaman jaw ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang Wa e, dai ni ning rai na, online kaw na mungga hpe ning rai na jawm tsun nawku daw jau nga ai ning, mun sumri ni galaw taw nga ai sara sarama ni, galaw nga ai ramma ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang a shaman jaw ya rit. Karai Kasang Wa e, dai ni ning akyu hpyi lam ni, n hkum n tsup na re, n ging n dan na re, shaging shadan ya rit, shangang shakang ya rit, dinghku a baw rai nga ai, hpung a baw rai nga ai, dai hkye la hkrang la lu ai Hkristu Yesu mying ningsang gang let akyu ara hpyi kau ai tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a hte Wa e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte sagu ram wa kaba hte anhte lam woi wa, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng jaw ya let, anhte a makawp ninggang, anhte a lam woi wa, anhte a lam madun ai wa, anhte hta ra n rawng ai chyeju tutnawng shaman ya nga ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte chyoi pra wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju ni gaw, dai ni, ndai mungga hpe na la hkam la nga kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, anhte Bethel buga hpung masha ji nban yawng hte a ntsa e mung, dai ngwipyaw ai kabu gara awng dang shangun ai chyeju ni, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga mi ga law.